Sampe cinta semalam. Lia kiri kan, cewek, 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 cewek. Cere, bagila, bagitu. Dan kita so alami itu. Umumnya sih, Batona. Pada umumnya. Berarti pada khususnya yang nyanda. Ada satu masa dia marah sekali pa kita tentang satu, merasa kurang senang, dia bataria akang pa kita. S1 kita 8 tahun. Kita lihat, kita kritisi lagu-lagu Manado itu. Jadi guys, kita so kedatangan tamu yang sangat berbeda kali ini, karena yang biasa tamang-tamang lia dengan muka-muka yang sangat muda, kalau ini yang lebih muda dari yang sangat muda tadi. Tua mar muda. Tua mar muda. Jadi langsung jo torang check it out, guys. Guys, guys, wow, luar biasa. Selamat datang, Sir. Siap, siap. Luar biasa. Sir. Bro. Oh, bro, bro, bro. Karena kebetulan kita masih terbawa kita pe panutan ini di kampus kebetulan, tapi sangat berjiwa muda. Ya, kita mo spill sadiki karena orang yang di hadapan saya itu sebenarnya suatu kehormatan bagi kita karena kita juga orang kehormatan dipanggil. Oh, terima kasih, terima kasih, bro. Bro. Karena beliau adalah seorang doktor. Ngeri jadi depe pembahasan ini daging-daging ini, guys. Jadi yang biasanya nda terlalu daging ini daging-daging luar biasa, guys. Jadi langsung jo kang tanpa basa-basi. Siap. Torang musti tahu dulu katu kang. Iya. Sebenarnya ini sapa ini laki-laki ada datang di podcast Fabio Efrem ini kang. Jadi bro, torang mulai dengan intro jo. Oke. Seperti biasa, mungkin nama lengkap boleh, deng gelar supaya torang semua tahu. Kita yang tahu semua soalnya kan. Bagaimana le? Bilang kata. Tapi memang penting musti bilang kata kan. Musti bilang. So sekolah jauh-jauh tuh. Iya. Tapi zaman sekarang personal branding itu. Iya, betul. Bro. Masih selancar tuh depe bro. Gitu. Silakan. Oke, guys, kita pe nama Art Merung. Tapi kalau nama lengkap ini agak susah deh kayak orang. Agak susah. Ini kayak depe nama Arthur Yosep Merung. Kalau bilang depe embel-embel di depan ada depe doktor, baru depe di belakang ada depe sarjana, ada depe master di belakang. Begitu. Sarjana apa ini, dang? Nah, kita kebetulan sarjana pertanian. Oke, magister? Magister lebih ke pembangunan ya, kebetulan di, tapi masih baku-baku gate dah begitu. Baku-baku gate. Kalau S1 kita ambil sosial ekonomi pertanian. Oke. Kalau yang S2 kita ambil sosial pembangunan. Sosial pembangunan. Kong S3 ambil sosiologi pertanian. Biar dong bilang baku-baku gate dang. Beda peta gate sih memang mar agak susah dang masuk ke tapi ini dang, guys. Aduh, mar sudah kita mesti Kalau bro apa kata ya? Hukum kan? Kalau kita iyo, hukum. Iya. Ya. Ini hukum kesosialan. Hukum apa? Nah, itu kita dan kebetulan apa tadi bilang? Kebetulan dosen di De La Salle. Ya, lecturer, seorang lecturer. Dan kebetulan ada sedikit jabatan kecil-kecil. Kecil-kecil itu. Sebagai wakil rektor bidang kemahasiswaan. Tepuk tangan, guys. Saya bilang daging ini. Kecil lah. Kalau besar kan itu rektor. Iyo, iyo, memang. Amin. Iyo, amin, sir. Ya, semoga kali kita boleh tajangki depe kecil-kecil itu dah. Oke, itu jadi kita. Kebetulan memang juga selain sebagai dosen, musisi. Ya, tadi so musisi, ya, Efrem so bilang traveler kan, bilang eh. Iya, seorang traveler. Suka-suka bajalang. Kemudian ya apa? Itu no. Karena memang karakter orang Manado itu kan? Iyo, iyo, bapasiar. Pambajalang, pambajalang. Pambapasiar. Pambapontar. Oke, oke. Sebelum torang mau, aduh, ini agak setengah mati ini kita mau rangkum. Tunggu, aduh, doktor, toh, seorang dosen, baru musisi, bukan cuma musisi biasa-biasa, bukan cuma main-main gitar, nanda, guys, pencipta lagu, komposer lagu, dan itu bukan cuma lagu-lagu pop, bahkan di luar lagu pop, bage, kompos, ajar. Iyo, kok ajar ya? Jadi bage, kalau torang bisa bage, ya. Anak muda baambe. Dan dapa dengar gampang tuh. Iyo. Mega karya, kalau boleh tahu berapa lagu paduan suara yang tercipta ini? Ini kalau torang kan kalau di Katolik atau apa di istilah lagu misa tuh, itu satu paket empat. Kita hitung-hitung mungkin so ada, kalau lagu misa ada mungkin sekitar 30-an. Berarti 30-an. Kalau hitung ada empat lagu. Kali empat. Nah, belum tuh lagu-lagu lain, no, lagu-lagu yang kebetulan di apa? Di kaum bapa toh, Katolik, kita depe pencipta depe mars. Ya, betul. Baru di OMK, Orang Muda Katolik, kita juga depe pencipta depe mars. Baru ada tu tari pasutri, kita juga yang beking depe lagu. Jadi puji Tuhan dapa karunia to, karunia Roh Kudus. Karunia yang dilatih. Tapi tong pe bro ini kuat le. Oh, ya. Jago le dia. Sapa dulu depe panutan to? Tetap kan mesti buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Siap. Ini masih, aduh, masih itu belum, sebenarnya banyak sekali, guys. Cuma mungkin kita Pelan-pelan, pelan-pelan. Mau gali lebih dalam. Mar sebelum torang lanjut, karena ini masih di-introduce, mungkin boleh kasih tahu ke tamang-tamang yang bauni ini, karena ini kita harap yang bauni ini anak muda. Tapi yang kalau ada orang tua yang bauni juga, silakan kita sapa secara hangat. Tapi jangan taru kira ya, ini konsep anak muda, mungkin torang pe bacarita agak lebih lugas begitu, karena kita so izin juga tadi. Memang gaul. Dari kita kuliah, dari apa semua, aduh, luar biasa. Sangat support, apalagi untuk mahasiswa dan anak-anak muda, sangat support. Tong kasih tepuk tangan dulu. Kalau mau bilang ini, kalau kita kuat sapa begitu, semua kasih label, tuh, gelar apa? Tituler. Asik, gitu. Apa, support anak muda di Indonesia, gitu kan. Oke, lanjut. Boleh kasih tahu, bro, keseharian, aktivitas keseharian dari bangun pagi, boleh mungkin secara detail boleh? Oke. Kalau bangun pagi biasanya ya, apa ya? Ada dengan keluarga toh, sudah pasti, karena so keluarga toh. Aktivitas dengan keluarga itu penting itu, dukungan, saling mendukung toh. Oke. Ya, habis itu pi kampus no. Tapi kampus mengajar, tapi kebetulan karena pegang itu tuh tadi bilang ada embel-embel itu, jadi banyak ja keluar kasiang. Ya, keluar daerah, keluar itu. Nah, kita juga selain di situ, kita juga aktif di Badan Kerjasama Antar Umat Beragama. Jadi kita BKSAOA provinsi. Jadi kalau ada rapat-rapat juga sering hadir rapat. Baru di apa, pengurus juga di paduan suara atau LP3KD. Jadi ada aktivitas-aktivitas lain. Baru setelah pulang kantor jam-jam, torang kan jam di kantor jam 4 toh, tapi kita biasanya jam 5, jam 6. Biasanya kita kadang olahraga. Itu penting, guys. Jadi anak-anak muda itu, apalagi yang Jam-jam berapa kira-kira itu? Olahraga itu kita biasa jam 5 sampai jam, main badminton. Sore-sore. Oh, badminton. Tapi karena torang so tua, so musti jaga-jaga. Jadi kontrol tetap. Oke. Jadi apa? Tetap jaga tuh stamina. Habis itu bale no, wajib itu. Nah, biasanya ada pertemuan-pertemuan terkait apa, dunia seni, teman. Dunia seni, ya. Tapi biasanya kita selalu batasi jam, paling jam 10, jam 11 pasti so musti pulang rumah. Itu salah satu cara torang beking supaya torang seimbang dang. Jangan komang, oke, torang bersosialisasi toh dengan orang lain, kong sampe pagi apa akhirnya. Over. Iyo. Oh. Jadi ada batas no. Kita boleh batamang, boleh apa, tapi ada batas torang. Supaya torang sanang dang tu hidup dang, toh. Betul. Seimbang, kan? Iyo, seimbang. Karena, iyo, anak-anak muda begitu, kan, tuh. Nongkrong sampe pagi. Itu mesti seimbang. Nongkrong itu penting, tapi jaga juga kesehatan, jaga juga supaya seimbang. Karena sama Iyo. Iyo, jangan for kita, guys. Aduh. Sampe jam berapa, Kute? Ya, kebetulan karena orang tua bilang jangan pulang lat, jangan tidur lat. Jadi torang tidur fruk. Oh, kalau kan torang pulang jam 12 malam, jam 2 malam, kan so subuh toh, itu lat dang katu. Jadi torang pulang katu jam 6 pagi. Kan masih fruk toh kalau pagi jam 6 begitu. Jangan, jangan bagus itu, guys, jangan bagus. Ini yang betul. Nyanda juga betul. Maksudnya, apa, masing-masing ada depe lebe. Tapi ya, tong pe anu ini menjaga balancing kesehatan dengan pikiran. Sebaiknya. Karena dong bilang kata kita jiwa muda, karena kita pe umur mungkin nda sama dengan Nelia. Karena itu no, balancing. Iya, iya. Baru tunggu, torang tes dulu, torang tes dulu. Ke kru ada tiga kameramen di sini. Nah, ini kira-kira umur berapa? Jangan tanya pa ini, kayaknya dia so tahu. Kalau pa Bro, kira-kira umur berapa? Tebak jo, se biar ngana salah. Abu. Oh, so talebe. Aduh. Semua 60. Karena dia so kira-kira tadi dapa lia muda, jadi dia se up jauh. Up jauh. Up jauh supaya, aduh, jangan sampe salah toh. Tapi memang, oh, yang ini. Jangan usah cuma merek kasiang. Jangan. Oh. Kalau itu tuh, orang begini kan dari dapa lia umur tua, dapa lia muda. Oh. Kan masih muda, Pak. Masih muda. Oh, dong bilang umur masih fruk, mar muka so lat. Ada depe lagu. Iya. Kita memang so lewat no, setengah abad no. So lewat. Ya. Jadi ya itu. Ini pun so dapa lia gode, makanya so dapa lia 56. Ah, nyanda so itu. So mesti, karena makang so agak, tapi tetap kontrol dengan olahraga. Kontrol olahraga. Itu Kalau musik itu biasanya malam. Kita biking lagu biasanya pulang malam itu ta biking jam-jam apa biasanya itu yang lain kali ja talebe. Jam 1, jam 2, atau lain kali periksa apa tugas dosen, tugas mahasiswa. Mahasiswa. Begitu. Dia aktif juga di gereja, di bina anak muda juga. OMK. Kenapa ini kru ini ada tuh? Ada salah satu di sini. Ada. Oh, mantap. Nggak datang-datang. Nggak aktif toh? Karena dia setiap hari di sini. Nggak apa-apa, yang penting biar nggak, apa, kurang, bukan komang nggak aktif, kurang. Kurang, kurang. Yang penting ada kegiatan yang produktif dan positif tentu ya. Positif. Biar produktif kong ada depe negatifnya ya. Ya, percuma juga kan. Sama dengan cekidot begini, mantap. Asik deh. Emosi, guys. Oke, ini tunggu, kita mau depe korelasi ini apa, lecture sebagai dosen, baru seorang tukang pasiar, traveler, baru musisi, baru anak riding le, guys. Jadi anak motor, guys. Aduh, jangan ngoni lia bagini. Aduh, anak motor ini. So pernah dua kali PP Manado Gorontalo motor. Daratan. So, bro, so Ya, pernah. Pernah, gila, gila, coy. Itu cuma habis-habis di sini sih, Sar. Eh, salah, bro. Nah. Jangan spill ka sana ini, sebut tatunjung itu. Jadi menurut kita ada hubungan semua, karena di seni itu kan torang ada apa, jiwa-jiwa, apa namanya, apa, menyampaikan kebahagiaan. Nah, makanya di ta pe lagu-lagu itu lebih hal-hal yang jarang ada lagu-lagu yang apa, cerita-cerita sedih, selalu ada. Dan itu terkait semua dengan kita mengajar. Nah, dan itu menurut kita, kita pe jiwa, kita pe orang ini mungkin bro tahu juga, kita mengedepankan itu apa, bro mungkin tahu teori apa yang disebut dengan social intelligence, toh? Kecerdasan sosial. Ya. Jadi torang balance dengan orang, makanya kita takut sekali kok ada musuh. Jadi bagaimana torang jalin hubungan, dan itu menyatu dengan semua, dengan ta pe sifat yang kemudian menikmati alam. Itu perpaduan semua. Baku gate kok depe istilah, toh? Baku gate. Tadi kita sangat menggarisbawahi karena rupa supaya torang nyanda ada musuh dalam tanda petik, jadi torang berdamai dengan banyak orang. Iya. Berarti nyanda ada musuh ini, bro. Iya. Tanya dulu. Kira-kira dang, karena musuh dalam tanda petik, ya maksudnya ada orang yang ndak senang atau berarti semua orang ini senang ini, Pak Bro, toh? Di muka sih, di muka saya tunjuk. Oh. Ya, setahu kita sih, kita ndak pernah bikin apa, masalah dengan orang. Dan kalau tuh ada apa, torang selesaikan bacerita, no, dengan orang. Itu penting itu. Jangan masalah ini habis itu tabawa-bawa di lain. Tabawa di lain. Karena kita kok belajar dari, kita kan dulu waktu S1 itu pernah dapa beasiswa dari Belanda. Ini bruder, satu bruder dari Belanda. Ini cerita teman-teman. Kita belajar dari dia. Satu waktu kita tinggal deng dia. Sekitar 1 bulan tinggal pa dia. So, ada satu masa dia marah sekali pa kita tentang satu hal, ya. Ada kita, tapi ketika torang biking tu pekerjaan lain, dia abaikan yang anu, karena dia tahu itu dia marah pa dia karena ni kasus ini. Tapi hal lain, nah, kalau torang toh, marah di sini samua, raka samua. Raka samua, memang ungkit samua. Ungkit samua. Marah deng, baku marah deng ini, kalau boleh samua depe lingkungan marah. Itu yang kita belajar banyak dari dia, bahwa ada hal kote yang memang bagus torang lihat bahwa ada masalah torang lebih baik torang selesaikan, jang dia melebar terus. Nah, dan itu karena kita itu no balancing dang bagi kehidupan. Masuk, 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 masuk. Jadi kalau ada masalah sini langsung upayakan untuk kalau boleh detik itu, detik itu gitu kan. Sebelum ada apa pepatah bilang, sebelum matahari terbenam gitu. Iya. Nah, gitu. Jadi memang Jadi memang itu kalau torang biking secara anu itu otomatis jadi suatu hal yang torang so mengikat pa torang. Nah. Kan kita boleh cerita baru-baru ini, kita kan, bukan baru-baru. Kita sebagai itu tadi kita bilang itu ada jabatan sedikit, sedikit dan kecil. Situ. Kita ada masa kita memang ada persoalan biasa kalau mahasiswa kan, kita pe bidang tu itu menangani itu. Ya, ya. Kemudian ada dosen yang merasa kurang senang, dia bataria akang pa kita di mana? Wah. Bataria karena dia lebih apa ke depe mahasiswa. Karena ceritanya kok ada mahasiswa fakultas ini, fakultas ini tentang BEM, BEM PPM. Oke, oke, oke. Ormawa, ormawa. Ah, ormawa. Tapi ternyata kita apa? Nyanda tanggapi no, kita cuma anu. Dan ada teman yang emosian mungkin, dia bilang, "Bagaimana? Kiapa ngana coba diam akang?" Tapi bagi kita itu kita menang. Kita menang dengan kita nda apa. Kalau kita tanggapi itu akhirnya konflik lebih besar toh. Iya, iya. Jadi akhirnya, nah itu karena so tabiasa dengan hal-hal dari hal kecil torang bikin. Jadi guys, dari kecil torang so apa itu tatanam. Emosional harus lebih dikontrol, kang. Jadi kan social intelligence itu diawali dengan emotional intelligence. Kalau torang pe emosi nda bagus itu, nda berefek ke social intelligence. Kan kalau emotional intelligence, kecerdasan emosi dari torang dulu, Iya, iya. baru kecerdasan sosial bagaimana torang deng orang lain. Berarti fix dulu dengan diri sendiri, kang. Itu, itu. Ya, gitu. Karena memang nggak gampang ini. Mungkin kalau stou kita, kang, bro, kalau di begitu, harga diri ini, bos. Maksudnya, Anda maksudnya, ayo kita di sebelah. Dan betul, betul. Iyo lah, kan begitu. Biasanya begitu. Laki-laki tuh. Bagi kita itu kemenangan bagi kita, kita mampu atasi, tapi dan setelah itu rektor, tapi pimpinan dapat tahu, dia bilang, "Terima kasih ngana so jadi orang yang bisa mengatasi itu." Dan apresiasi itu kurang bagian dari torang pe apa sih? Ya nda, bukan apresiasi yang tu kejar toh, bukan, itu cuman depe, ya apa, depe kelebihan sisa yang torang boleh dapat. Memang humble, guys. Tuh, boleh tepuk tangan dulu, Kak. Aduh, Thank you, thank you. Tepuk tangan dulu. Humble. Karena memang nggak gampang. Kalau mau lihat ini perpaduan dari banyak hal ini, pasti ada sesuatu value yang sangat luar biasa. Dan itu yang kita suka mau gali. Maksudnya, apa so sebenarnya ini orang pe, kiapa boleh begini pe, ya banyak orang bilang pe tenang sekali. Dan iya, kita akhirnya menyadari itu mungkin kalau kita pe apa, inner dan, tapi di dalam ini ada jiwa musik ya, musik ya. Ada hubungan. Ada hubungan karena torang musik kan itu salah satu balancing, harmoni kan. Nah, ilmu harmoni itu di musik itu. Dan kebetulan kita dibesarkan dengan musik-musik kelompok. Beda antara seniman, iya, musik grup. Karena komunitas dan jadi misalnya kolintang kan, kolintang di maengket dulu, di tari-tarian, dan biasanya kalau seniman pribadi tunggal, ego kuat. Karena dia misalnya kan ada pelukis dan Iya, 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 iya. Karena musti ngana pe ide sendiri. Tapi karena itu untungnya bagabung, makanya teman-teman ya bagabung di kor itu sangat positif itu di kelompok. Karena di situ torang belajar tuh harmoni dan lain-lain. Dan itu yang kuat pa kita. Karena kita dari kecil so gabung nih. Dan itu kemudian yang bikin kita mulai apa di musik toh. Ke SMA jadi apa? Masuk di marching band, Wah. Choir, atau maengket. Waduh, duh, duh, duh. Dan pada satu sisi melatih torang pe leadership, tapi pada sisi torang menambah pengalaman torang pe kemampuan musikalitas. Musikalitas. Kalau soal musik, pertama umur berapa ya, boleh tahu? Mulai Ini belajar menarik musik ini. Ndak banyak yang tahu ya, Bang. Orang kira kita ini sekolah. Padahal kita ndak sekolah. Ndak sekolah musik? Ndak sekolah musik. Kita cuma, jadi begini. Ah, tunggu, ndak percaya kita loh. Kita jadi begini. Awal mula ini, bro, kita mesti cerita. Kita ini awal mula kita TK ini ceritanya. Tapi kakak ini TK, apa? Kakak ipar, dia bikin kolintang ini. Oh, pembuat. Iya, pembuat. Tukang bikin, ja ba bikin. Kan dia bikin kolintang karena dia sendiri ya bikin satu-satu. Ada tujuh atau delapan. Dia bikin tuh alat kecil dulu. Dan kebetulan kita ambil tuh stick ini, stick ini. Kong kita menyanyi. Menyanyi sambil toki-toki. Tapi kakak ini da baskap ini. Kita kaget. Kan belajar dari mana? Kita rasa no begitu. Jadi kita menyanyi, "Halo, halo Bandung." Tapi kayak, ya karena tuh akor ini. Nang, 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 nang. Oh, sebenarnya cuma asal-asal, Iya, cuma asal-asal, cuma dapa rasa dia masuk begitu dang. Iya, ih, udah belajar dari mana ngana? Karena kita pe rasa ini. Dari situ memang rupanya itu. Kemudian setelah mulai jadi tuh alat itu, mulai no bagabung, dan alat yang pertama kita mulai anu suling, recorder. Nah, dari situ mulai Dan nah, itu, dan karena gabung di choir, gabung di apa, tapi depe kemampuan itu arranging itu mulai di marching band. Karena di marching band itu kan banyak alat toh, alat yang dari yang alat besar, percussion, perkusi, perkusi, baru alat tiup tuh brass, brass ada yang low, yang tuba. Tuba, ya. Nah, kebetulan torang nda ada pelatih waktu di SMA. Jadi kita kelas 2, kelas 3 so mulai ja bikin, ta bikin begini itu lah, mulai no begitu. Ah, gitu depe proses. Tapi dalam proses itu belajar juga ada banyak orang, bro. Jadi torang musti belajar. Termasuk pa torang pe anak didik yang pernah tong didik tapi dia so berkembang. Oh, belajar dari Iyo juga. Dalam tanda petik junior. Iyo, terus Oh, begitu. Itu. Jadi torang jangan ego dan bawa itu. Dan dalam perkembangan torang iko seminar, nah, itu yang bikin banyak kita pengetahuan nama-nama. Oh, Begitu, bro. Jadi kalau torang nya sekolah di situ, torang cari ada banyak kesempatan di non formal begitu. Non formal. Atau workshop-workshop. Rupa bro ja bikin-bikin itu, apa itu kata? Pelatihan public speaking. Itu kan. Mantap itu. Promosi, no. Masuk lagi. Itu. Itu gaga itu. Begitu dang. Iko di kegiatan, karena itu bikin kuat pa torang pe itu no, Soft skill, soft skill. Oke. Kayak gitu. Sangat menarik karena apa kita boleh tangkap learning by doing, kang. Betul. Jadi jangan terlalu banyak belajar lebih dulu, kong siap-siap akhirnya nya mulai begitu, kang. Gitu. Jadi rupa dalam apa proses. Ini, kang, quotes bilang jangan pernah takut for coba karena kalau nya coba torang nintau itu. Sadap. Gaga itu. Atau nya torang tahu itu berhasil atau ndak begitu, kang. Jadi mulai ambil pe apa, kadang memang orang kan, apa namanya, perlu trigger ya, apa torang mau apa itu. Jadi ada tasambunyi pa torang, mar makanya ketika torang suka sesuatu lebih baik bergabung pada apa yang mendukung itu, hal itu. Misalnya torang suka musik, coba cari bergabung dengan itu. Barangkali dengan teman torang bisa di-trigger, dibantu. Jadi kita juga banyak belajar dari teman. Rupa sekarang misalnya, kita di, apa namanya, kebetulan di Katolik, kaum bapa kita ketua bidang, apa, penyelenggaraan atau apa, ketua waktu Pesparani kemarin kita jadi semacam tim, apa namanya, tim teknis, Tim teknis. Torang diskusikan. Nah, meskipun kita ada bilang tim teknis, tapi bukan berarti juga kita so paling jago dengan tu coach-coach yang Melatih. Apa, jadi kita juga belajar daripada orang. Masuk ada banyak pelatih-pelatih hebat muda toh sekarang. Itu juga kalau diskusi, ya belajar juga. Timba ilmu. Iya. Dan dalam kelas juga begitu, bro. Kadang torang mengajar, dalam diskusi, torang temukan teori bagus ini. Torang ambil. Jadi, bukan berarti torang jadi apa. Jadi belajar, padahal yang penting torang bisa apa, cerna no katu tu, itu sambil torang olah, kemudian masuk. Yang ndak kurang pas ya torang ini. Pernah satu waktu kita di kelas, mar bukang dong, bro ini pe kelas, dorang pande-pande dorang. Oh, dorang Kage, kalau bilang begitu, kage kok itu cuma orang, Nah, begini. Oh. Ada satu teori yang dia cuma empat dang, yang sekitar lah. Kong dia datang ini mahasiswa ini deng buku. Ya, teori itu ternyata dibantah oleh apa. Dan artinya kita sportif, no? Oh ya, bagus. Ya, malah buku, kita mau belajar buku ini. Iya, artinya, ya, kemudian menjadi dosen kong, apa, begitu juga. Merasa yang punya segalanya. Iya, itu. Gimana ya? Itu menguatkan pa torang, you know? Begitu, bro. Waduh, sedap sekali, sedap sekali jadi Menjadi dosen. Amin. Amin, amin. Kayak gitu. Amin. Iya. Satu jalur dapa lia samua ini. Makanya so balobi to supaya. Jadi sini fokus, mumpung ada terekam, ada kamera supaya tuh, suatu saat nanti kan boleh. Mar tunggu, ta mau kopi dulu. Oh. Semua dingin. Oh iya, nanti ada tenang, ada torang pe bagian dapur di sini. Kong, kalau minum kopi jangan pakai gula. Oh iya, jangan pakai gula, eh? Jangan pakai gula. Jangan pakai gula tadi, bro. Nyanda. Oh, nyanda, eh? Supaya itu, pakai gula itu mau bikin sehat pa torang. Ya. Mar kalau masih muda bage aja. Oh, ya, berarti aman. Berarti jangan terlalu banyak kan? Iya, jangan terlalu banyak. Iya. Ah. Boleh ditiadakan. Jangan dulu, torang nintau kage terlambat, soalnya banyak ta pe tamang-tamang. Satu umur masih 20-an. Iya. So asam urat, gitu, nih. Jauh-jauh kan, kang. So macam-macam, ta bilang, "Hai, umur berapa ngana?" Aduh, kasihan. Iya, jadi, apa namanya? Itu semua dari apa yang masuk, no? Tapi untuk ini, puji Tuhan, Mar da iko workshop baru-baru di kampus, ta pe bos bilang, dan memang ada di Alkitab. Bukan masalah, bukan apa yang maso pa torang, tapi apa yang keluar pa torang. Jadi torang boleh saja apa, tapi kalau yang keluar itu juga apa, biasa itu ya, sudah, termasuk dalam hal cara torang bergaul, gitu. Oh, itu pengaruh sampe di perkataan, eh? Iya, no. Oh. Lebih nolong ini, guys. Jadi torang pe perkataan itu ada sinkron dengan torang pe kesehatan. Ah, iya. Kalau torang pe, itu lebih ke kesehatan kok. Lebih ke kesehatan. Dari pengalaman kita jo pribadi. Pribadi. Kalau kita, apa namanya, berpengaruh tuh torang pe cara berhidup dengan orang lain. Mar, cara berpikir, cara itu, berpikir, betul, kang. Berpikir. Begitu. Oke, oke. Torang, aduh, pause dulu. So mo meledak ini kapala. So lebe dolong-dolong. Karena tadi ada tasinggung kuliah, jadi kita ini dengar-dengar, sorry katu, no. Maksudnya dengar-dengar dan bro. Sampe basuar ja dapa tanya. Aduh, basuar, so 16 itu di atas. So cek kali, so tanaik depe temperatur. Karena ini pertanyaan, Kak, dolong-dolong, anjing. Ya, karena kita so intro bagitu. Kita so intro bagitu le, so ambe tisu le. Nah, oke, oke. Ini kita dengar-dengar, entah kalau betul atau ndak, makanya mo konfirmasi bahwa betulkah kuliah S1 itu 8 tahun? Ah, ini dia, menarik ini. Iya. Kuliah S1 kita 8 tahun. Jadi, ya, ini udah begal-begal, no, itu. Jadi memang mo apa, nda apa-apa torang ada depe anak muda, tapi yang penting torang ada proses torang mo berubah, begitu. Oke. Jadi nyanda tenggelam makin dalam, makin dalam. Ada masa torang apa, berubah jadi pe begal-begal itu. Mar kita sih nda begal-begal lari di hal-hal yang apa ini. Cuman memang malas-malas pi kuliah. Akhirnya her istilahnya apa ya? Gagal, gagal. Karena fail, fail. Iya, fail. Akhirnya cuti karena Oh, apa, sempat cuti iya, juga, ya? Cuti. Mar itu no, bro. Itu kalau torang punya bakat, itu lengkali yang mau menyelamatkan. Kita sebenarnya begini. Kenapa kita 8 tahun? Dulu torang di salah satu universitas di negeri di sini, dia mengenal begini, kalau torang cuti maksimal 2 tahun. 2 tahun. Tapi kalau torang ambil dua kali, cuma boleh 1 tahun per ambil. Nah, kita dua kali cuti masing-masing 2 tahun, bro. Masing-masing. Ini eksklusif. Eksklusif berarti ini. Lah kan. Yang bikin selamat pa kita apa? Musik. Jadi begini, ada satu masa cuti kedua itu sebenarnya so nimbole karena pertama kan 2 tahun. So 2 tahun. Cuti kedua itu kita sebenarnya so berhenti. Sekarang so nimbole cuti. Tiba-tiba datang di kampung. Pas kita so bergaul di anak-anak kampung ini, biasa dong, kita kumpul di lepot dang, tau. Mar bersyukur katu, kalau talewat pa kita, kita cuma ja se lewat. Ja se bagi jurus dulu di sini. Oke, baik, dia main, oh, sudah, lewat. Tiba-tiba datang dosen. Rektor ada cari. Dia tanya, "Kiapa kata tu Kolintang so nyanda aktif?" Torang bilang no pa rektor, "Depe apa so nyanda, so berhenti." "Oh, so berhenti. Kiapa dia apa? Coba cari pa dia." Jadi so, sebenarnya so melanggar itu. Ngeri, ngeri, ngeri. Pi cari pa dia, tapi dosen datang di kampung, bro. Datang di Iyo, cari. Ya. Napa dapa cari? Kita so berhenti. Sudah ator. Nah, pas waktu itu, torang pe dekan baru jadi rektor, baru jadi rektor waktu itu. Waktu almarhum Paruntu kan dia dekan pertanian tuh. Oke, iya. Nah, pigi di ini sadiki vulgar. Pigi di kemas di apa? Kong dia bilang bagini, "Eh, ngana so apa? So DO ngana so." Kita belum, so ada surat sakti toh dari, oh, iya, iya, dari, iya, iya, ta pe dekan yang so terpilih rektor. So terpilih. Sudah. So nimbole ini. So, ya. Ada. Kita, ini dang ada dari surat. Aduh. Langsung, bro. Ada surat cinta. Mulanya di mana mulai? Akhirnya dia sadar, "Oh iya, so rektor kote." Masih dekan, cuman so terpilih waktu itu so rektor. Sudah, no? Langsung. Jalan-jalan di atas itu. Iya, jalan-jalan, kang. Makanya musik itu. Pikir 6 tahun kita so lama. Ada lagi. Oh, bro, 6 tahun le. Iya, kang. S1 6 tahun, kemarin kan sementara S2. Nah, 8 tahun udah selesai. Nah, depe untung juga begitu. Karena kita kuliah di, kan cuti, kuliah, cuti. Kita banyak teman, bro. Jadi angkatan-angkatan itu ambe mata kuliah di bawah itu. Jadi di balik semua apa, selalu saja ada manfaat yang torang dapat, no. Kita tangkap dari yang tadi tu, kang, ada kesinambungan, kang, ada depe inner tadi dang, iya, yang bro bilang to, keseimbangan karena seimbang dengan alam, seimbang dengan Sang Pencipta, seimbang dengan sosial, dengan masyarakat luas. Itu sto, kang, depe. Oke, kita kayaknya so mulai dapa gambaran ini. Oh, dari tadi belum dapa gambaran nih. Iyo, dari tadi masih rupa belum terlalu so dengar no, mar belum klik ini no. Ini baru depe, bro, ini, ini ternyata dari mahasiswa depe so mantap begini, jadi sadap. Belum, so nda terlalu ini, bro. Karena sombong sedikit tuh. Terlalu rendah hati dang. Oke, jadi betul berarti ini yang 8 tahun tadi dengan kisah yang sudah diceritakan. Baru ya S2 itu sama juga, mirip-mirip, tapi so nya nakal dah, maksudnya. Karena so kerja waktu itu. Oh, so kerja di tapi kantor De La Salle. Ada tuntutan toh, waktu ada masa yang memang semua dosen musti S2. Oke. Nah, kita kuliah. Mustinya 2 tahun kalau S2. Ya, kita bikin 4 tahun karena so sibuk kerja. Oh. Nah, sudah kelar. Nah, tiba komang kita mo kuliah S3, ta so ko apa, itu no pelajaran pa torang. Jadi kalau torang apa, musti ja meningkat tong pe apa itu. Jadi kita so apa, ambil, dapat peluang beasiswa waktu S3. Wow. Kita bilang, "Oh, kita komang musti berubah ini. Kalau S1 musti 4 tahun, sekarang 8 tahun, S2 musti 2 tahun, kelar 4 tahun, S3 yang mestinya 3 tahun, ta musti se kelar lebih dulu." Dan kelar 3,8 tahun. Jadi itu pun karena ini, karena ada duka. Jadi kita musti pulang. Kan kita kuliah di Bali, di Udayana. Karena mertua meninggal, jadi kita selama 3 bulan di sini, jadi pas itu so mulai apa, menulis dang. Jadi tatinggal, jadi 3-4 bulan. Jadi kalau apa, sebenarnya kita boleh lebih cepat. Harusnya lebih cepat, cuma Iya, lebih cepat dari 3,8 sebenarnya. Kalau hitung-hitung, Asi so ada begitu tetap cepat tuh. Kalau hitung-hitung sebenarnya bisa 3,2 sebenarnya 3,2 tahun. Eh, sorry, 2,3, 2,8, mestinya bisa 2,3. Oh, 2 tahun. Mestinya jadi begini, kita kelar kan bulan, apa namanya, di wisuda ya, di wisuda, Di wisuda. Ukuran di wisuda itu Agustus. Agustus. Mestinya kita selesai, so boleh selesai Februari. Oh. Dan wisuda pun itu tatunda karena pas kita ujian di Udayana kan empat kali toh 1 tahun wisuda. Pas kita ujian, so depe minggu depan wisuda. Oh. Jadi so nimbole. Nda riki. Iyo, nda riki, musti 1 bulan sebelumnya. Otomatis kita musti batunggu lagi tu berapa bulan? Kalau 4, 3 bulan berikut. Iya. Nah, gitu. Tapi jadi ya, depe space itu sebenarnya kurang batunggu. Iyo, kurang batunggu. Kong ada kesempatan jalan-jalan, bro, ke luar negeri, ya, itu dia. Ini, guys. Semua itu. Ini baku masuk ini, guys. Karena jalan ke luar negeri juga karena itu, organisasi juga. Kebetulan atau karena yang teman-teman ini yang depe traveler ini, itu sebenarnya dimulai dari kapan dan di mana begitu? Traveler itu kan lebih dari karena mulai di Bali, waktu di Bali. Oh, karena studi. Iyo, karena jadi begini, waktu di Bali, semua kan tahu Bali itu, aduh, so di sana le kong jalan-jalan. Jadi waktu kita ambil S3, kita kan izin ke istri, itu namanya keluarga, boleh ndak di, oh, oke, boleh. Nah, di sana kita beli motor, toh, beli motor, dan kita pikir, ah, kalau kita di Bali, kong kita ke clubbing, mudah, tapi jangan kemudian itu yang mau, akhirnya kita mau menghindari itu. Jadi nyanda pigi nih? Nyanda. Betul ini? Betul. Mar, ja bawa tamang ada. Tamang ada, habis itu kita pulang lebih dulu dorang. Dan mungkin ada tamang-tamang yang bauni yang pernah tahu tuh, kita paling cuma antar. Atau ada pernah cuman, apa namanya, makang toh, pizza rupa di Vince. Oke, Vince, makan pizza. Habis itu kalau no apa, kita nyanda dang sampe apa. Dorang lanjut, iya, bro pulang, kita pulang. Gitu. Oke. Nggak pernah kita apa, pigi di an. Jadi kita biking supaya kita menghindar karena ujung-ujungnya kan kaluar doi juga. Ah, benar. Baru kalau so begitu, semua terlambat tapi anu, karena kita so, ketika kita memilih Bali, kita so musti punya komitmen. Komitmen. Saya bilang, "Toh musti komang ini lebih baik dari yang S1, S2." Makanya puji Tuhan katu, Da lulus lulusan terbaik, bro. Dapat hadiah waktu Gila, gila, di tengah tantangan dunia ini, guys. Aduh, kita tahu, kita kalau di Bali jadi bagaimana itu. Luar biasa. Jadi, waktu itu lulusan terbaik dapat, ada depe piala. Dapat piala sebagai lulusan terbaik di wisuda kali itu di Fakultas Pertanian. Oh, oke. Kayak gitu. Luar biasa memang. Karena ini terlalu banyak, kita mau tanya sedikit, singgung balik ulang ke musik-musik tadi, oke, karena ada yang terlewat. Bagaimana tanggapan Bro Art Merung terhadap musik-musik Manado ini? Karena torang ada bapijak di Manado, deng memang orang Manado ini tole asli, guys. Lihat jadi muka. Iya, itu no. Kita senang ada musisi-musisi muda sekarang hadir, ada. Cuman memang kita lihat, kita kritisi lagu-lagu Manado itu, kiapa kang nya lari dari cere, bagila, bagitu. Dan kita so alami itu kira-kira 10 tahun lalu. Dan kita mau cerita pa bro itu, kita pernah satu waktu ke Palu. Dari perjalanan dari Palu itu, dari Manado ke Palu itu dong putar lagu Manado. Saki kapala kita karena itu no, karena torang kan dari core basicnya tuh yang menjiwai syair dah. Syair. Jadi syair juga yang torang ja perhatikan. Aduh, saki kapala, bro. Cuma lingkup bagila, bahugel, ngana pe nafas tadengar, dengar. Aduh, aduh, bilang. Jadi, baru keo deh. Lagu Manado itu cuma begini semua. Baru memaki-memaki lihat. Iya, alah. Akhirnya, jadi itu yang kita kritisi. Nah, ada so, makanya kita tuh coba bikin-bikin lagu, kita angkat lagu-lagu yang ya tuh contoh tuh cinta itu anugerah, maka terang. Ada hal-hal positif. Ya, kita lihat no lagu Manado itu. Jadi, teman-teman kalau apa, jangan cuma lihat depe musik, lihat juga, kritisi juga depe syair no, supaya torang juga jadi apa, mempositifkan ya, mempositifkan apa, lingkungan itu. Itu yang kita lihat. Tapi anak-anak muda sekarang so lebih kreatif, yang musisi-musisi sekarang banyak kan lagu-lagu itu lain kali dong recycle dang lagu yang so ada kong gitu. Jadi lagu-lagu muda itu gitu no. Kreatif anak muda sekarang so oke, cuman ya kita pe saran kalau boleh tuh syair, hal-hal lagu-lagu yang positif lah, aura-aura ya positif dang. Yang bikin saki kapala ya dengar depe syair begitu. Intinya, ya ndak masalah depe musik apapun depe bentuk, yang penting positif depe makna itu positif supaya Karena apa itu? Itu tadi, apa, selalu itu syair itu memberikan makna. Syair memberikan makna. Iya, jadi memang melihat juga dari syair, kang. Bukan sekadar, "Oh, ini lagu gaga." Iya. Dapat dengar, sadap. Sadap. Gitu kan. Makanya gitu. Ah, bagaimana kalau soal Disko Tanah? Karena ini memang dari sini ini lahir begitu, dang. Nah, bagaimana ini? Asik, cuman kita kebetulan dan, apa, bukan di wilayah itu dah. Artinya, bukan memang dari apa, waktu ta bilang tu torang balepot-lepot itu, kita juga ndak, bukan orang di apa di situ. Wah, aktif di, kalau di kampung-kampung kan ada depe malam apa sampe, paling kita cuman satu kali so pulang. Jadi Di kampung mana ini, kang? Iya, iya. Bilang jo supaya ta pe kampung ada pa Rumengkor. Rumengkor. Ah, so pernah ke Rumengkor? Pernah dong, iya. Terkenal. Jadi, kita memang, tapi dulu pernah ada satu masa waktu kita cuti, ta bilang itu. Torang beking ini, apa namanya, disko tanah, tapi, apa ya, torang kelompok pelajar-pelajar, torang pe tujuan kak lebih ke di kampung waktu itu masih zaman mo Manado Rumengkor itu masih 1,5 jam masih jalan rusak. Jadi memang masih, ya katakanlah masih, kalau Natal memang samua cuma takumpul di situ, nya. Jadi tujuan torang kok beking disko itu, apa namanya, supaya torang, orang takumpul di satu tempat. Torang beking depe nama Lawers Disco. Mungkin ada teman-teman orang Rumengkor itu. Lawers, ya? Lawers. Ini apa, fans club atau klub atau? Kumpulan orang-orang ndak ada kerja, kata. Oh, geng-geng, geng-geng, geng-geng. Tong bikin disko itu untuk maksud positif sebenarnya, lebih ke anu. Saya waktu itu kok belum ada disko tanah di kampung, jadi Dorang itu cuman baribut-baribut di mana. Kalau kan ada itu dorang bamabu tu anak-anak, badisko-disko, abis itu pulang, pi tidor. Itu torang pe motivasi waktu itu. Ada positif waktu itu. Nah, gitu. Tapi akhirnya setelah ta pe meneer datang jemput, toh, kita se tinggal, no. Dan akhirnya abis itu, anu ini muncul tu disko-disko lain. Jadi, depe korelasi juga ada tadi. Sebenarnya karena itu le kwa salah satu to, kong tatunda. Karena tu setelah left over dang, bergaul kan. Akhirnya dapa jemput di rumah to, baru sadar gitu. Baru untung sadar kan. Iya. Nah, itu lebih, depe lebih biarpun torang itu, torang musti tetap di organisasi yang positif. Nah, misalnya kalau di, apa, pemuda, supaya itu ada tetap baku dapa dia bilang, "Eh, ayo pigi." Tetap dang, meskipun torang ta apa di situ, tetap ada keinginan, ada hati yang ketika dong coba mo panggil, "Manjo," ya tetap, apalagi kalau cewek toh. Ternyata. Ini sebenarnya mau bahas, mar so tasinggung. Jadi sebenarnya pertama kali pacaran ini pertama. Iya, pacaran ini batunangan, batona. Batona. Oh, atau ada yang nda batona bagitu? Pada umumnya sih batona. Pada umumnya. Berarti pada khususnya yang nyanda. Ada masa memang kita mulai apa, butuh, nanti kuliah kita mulai kenal patunangan dang, ya. Tunangan. Karena waktu SMP nda kenal. Ada sih kalau ada yang dekat-dekat toh, dia bilang, "Ini cowok ini rupa boleh." Waktu SMA, karena aktif di organisasi. Organisasi. Jadi, tamang-tamang aktif organisasi penting karena itu menjadi modal ke depan, Pak Efrem nih. Dia karena jadi begini karena apa? Aktif di organisasi. Jadi kita waktu SMA itu aktif di organisasi. Oke. Di ketua S. Dulu ketua OSIS kata. Aduh, memang. Mar memang positive vibes. Padahal kita ada antarkan negatif ini, guys. Tetap tertarik ke positif. Tunggu, jangan putus cerita. Ini ya, ada masa no torang apa, tapi tetap musti ja istilahnya tetap bale ulang. Bale ulang. Oh, jadi nyanda juga hidup itu positif terus begitu kan? Iya. Tetap ada juga sih. Ada, cuma paka ulang bale. Iyo, gitu. Bale ulang. Jadi makanya dulu yang cuma apa, kalau bilang maitua, istri yang kedua. Oh, yang pertama, kedua. Maksudnya kedua batona kong kaweng. Oh, ya. Mahal ini, guys. Bro, seberapa kali batona yang di belakang kamera itu? Tapi bagusnya batona itu lama. Lama, supaya saling baku apa. Kalau dengan yang sekarang dang, yang ofisial ini, berapa lama depe batona? 2 tahunan, tapi so kenal sebelumnya. Oh, so kenal. Jadi lama. Musti kenal juga, jangan sampai cinta semalam. Oh, pernah, pernah. Nah. Tunggu, tunggu. Baru pernah ini, bro. Nah. Berarti pernah ini cinta semalam. Ndak juga. Agak susah memang, bro. Kalau seniman, rupa kita dang yang apa, itu cinta itu musti langsung di hati, no. Nimbole cuma ja langsung. Anu. Ini menarik. Ini menarik, kan? Tunggu, kan? Jangan lempar-lempar kamari itu bola. Siapa host? Soka berapa? Jangan deh, host. Ya, aman. Jadi, bro. Itu enak kalau jadi host. Jadi host, jadi host. Jangan jadi tamu. Aduh, rame, rame. Oke. Kita bikin lupa betul-betul. Oh ya, menarik karena bilang cinta itu dari hati. Bagaimana depe cara itu mo tahu kalau itu cinta dari hati? Karena kan, aduh, laki-laki no ini, aduh, agak susah no ini. Susah le kok kalau dia tanya bagaimana no, musti dialami tu hati. Nimbole kong bagaimana? Depe rumus jo, depe rumus. Setengah mati no memang ini, guys. Itu no. Kira-kira dang, depe cara untuk mendalami supaya torang mo dapa tahu itu, atau dari ada depe gejala ke, ada depe kisi-kisi, atau ada depe Apa, sampai kita sadar begini. Jadi semua kita menyadari bahwa ketika kita suka mo jadi depe, ta pe maitua atau apa, itu so keluar dari hati. So di hati yang memulai dang. Niat berarti, iya, dalam bentuk niat. Nyanda dang cuma pandangan dang. Jadi makanya pertemanan itu penting supaya torang, apa ya? Kadang kan begini, cinta dari pandangan mata itu berbahaya, cuman dari pandangan mata. Ini tapi maksud, no? Jadi karena cuma pandangan mata, cuma fisik, ya itu menurut kita bahaya. Jadi salah satu torang mo kenal yaitu dengan pertemanan. Pertemanan, saling kenal, saling apa, baku tahu, begitu. Nyanda dang cuma satu dua, satu so dapa depe enak toh. So, cuma depe enak-enak, 2-3 minggu so bilang so mo kaweng. Ah, itu nimbole. Ah, nimbole begitu, nimbole. Ah, nimbole. Jadi cepat juga, sebaiknya jangan begitu, Kak? Iya, sebaiknya. Tapi ada sto, bro, sto. Itu. Nyanda. Nyanda, maksudnya nyanda banyak dang. Jadi memang main hati. Oke. Main hati. Hati. Kalau hati so bermain, so yang lain so gampang. Oke. Toh? Jadi itu cara so lebih mulus. Lebih mulus. Jadi waktu ini ya berarti bicara. Ada satu lagu kan, sentuhlah dia di hati. Oh. Memang talipa memang. Terbang melayang, sentuh dengan sentuh. Oke. Sentuh di hati, jangan sentuh di lain. Kalau sentuh di lain biasa sesaat. Iya. Iya. Jangan sentuh di lain, biasanya cuman sesaat itu. Kalau so di hati, iya. Nah, memang mo cari tahu di hati bahwa ini so bermain hati, bagaimana? Kita juga, makanya kalau ditanya begitu, itu kok butuh proses. Butuh proses. Nimbole kong cuma tanya bagaimana sampai di hati, susah no. Perasaan hati itu cuman apa ketika torang alami no. Nah. Cuman dirasa berarti? Iyo, makanya. Oke. Nah, nyanda dang. Masuk akal. Nyanda dang torang, kita so ini sto tu hati kan, nda ada. Nda bisa dipikir sebenarnya, iya, kang. Kayak gitu. Main hati, bro. Cuma memang pas menentukan ini, pas bapilih dang, kan tetap katu kan seorang Bro Art ini nda mungkin kalau bilang nda bapilih. Mesti istilahnya pilih dalam tanda petik, pilih yang terbaik, kang, untuk torang pe masa depan, begitu, kang? Apa depe indikator? Kita mau cerita, ya? Ah, boleh. Kita bertunangan itu 8 tahun dengan yang sebelumnya. Tapi nda jadi. Nah, ketika torang memutuskan nda, dan kita menyadari memang nyanda dan tong putus, apa? Waktu itu tuh, ih, dunia ini begitu. Jadi begini, apa ya? Ketika torang mengalami hal itu, torang lihat hal lain dang. Jangan torang terbawa dengan itu terus. Akhirnya seperti dunia cuma dia. Oke. Akhirnya, jadi ketika kita mengalami itu, padahal so 8 tahun, tapi kita menyadari, lia kiri kan, cewek, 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 cewek. Ah, itu artinya ada pilihan. Oh. Ada pilihan lain. Jadi jangan, aduh, terbawa-bawa terus dengan ini, lewat sudah. Dan tapi, Bro Saso, mar ini sensor ini. Ya, jadi begini. Aman. Ketika apa, kita bikin list, bro. Oh. Tamang-tamang itu list. Apa tuh? Ditulis ini. Mantap. List tuh. Ketika putus dah, bikin list. List ini, ini, dengan si ini, ini, si ini. Tahu nggak? Dari ada 25 so ada list yang kira-kira so, kita so cukup apa, dan kalau kita mau lebih dekat dengan dia mungkin lebih ini. Begitu, no? Hati itu kadang torang nda duga. Dan tahu nggak, yang kemudian jadi deng kita dan jadi officially itu, Asik. Nda ada dalam list. Nda ada memang kata itu. Hal-hal yang terkait hati kadang memang tidak terduga. Jadi, wow, nda ada dalam list dah. Daftar, ya? Kita bilang, ini target-target. Ketemu dengan teman yang kemudian itu, dan ya, pelan-pelan berproses selama 2 tahun dan kemudian itu. Jadi tetap, Iya, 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 iya. Tetap ada proses saling mengenal. Iya, iya. Luar biasa, kang. Mar ada berapa dang tulis? 25. 25. 25 list. Ya, begini. Jadi list itu maksudnya target, no, target. Oh, ini mungkin suka pakai gitu. Karena kita mencari, rupa dan tabuka, kita musti lewat ini masa ini dan sudah. Lewat. Dan sekarang itu hubungan bagus, tetap, nah, so nda ada perasaan karena memang so komitmen dang dengan yang dulu ya masih hubungan bagus, saling support. Silaturahmi, kang, silaturahmi tetap. Baku dapa juga torang kelompok dengan istri dan torang saling support begitu. Ya, berarti suatu hal positif juga, termasuk istri, berarti maksudnya open minded bahwa ya, setiap orang juga kan. Itu ada memang, ya itu karena keterbukaan. Ya, kalau torang jalin keterbukaan, iyo. Ya, dia tahu karena kalau jalin keterbukaan, orang lebih mudah untuk ke apa? Jangan nyanda terbuka, kemudian ya pasti ada hal-hal mencurigai, mau apa. Itu benih-benih masalah itu, kang. Padahal sebenarnya nda ada masalah, cuma karena torang nda jujur. Dan memang itu tutup, no. Yang coba-coba le, coba ja, ah, jangan, bahaya. Coba-coba main api begitu, jangan coba-coba ini ya, jangan. Lebih baik torang tutup. Betul, langsung. So lewat. Oke. Karena torang so ada kata yang memang torang so officially dah. Officially. Begitu, bro. Mahal ini, bro. Soalnya laki-laki Mataram. Jangan coba-coba lagi untuk ke apa ini, yang dia tabuka sadiki, ya bahaya. Aduh. Kalau host dan Lis, Lis, kalau Lis ya sama. Karena panutan, toh. Ya, 25 sih begitu, begitu. Nah. Mar itu angka normal memang, karena panutan, toh. Mar itu yang masuk di list itu yang termasuk atau ya, torang lihat saja nanti sesuai proses tadi kan. Makanya kita mau belajar, makanya. Oh, ternyata butuh proses. Dan ternyata yang dapat proses itu belum tentu juga. Iya. Jadi ya belajar saling, dong baku sekolah. Baku sekolah kelakuan, kan? Kelakuan. Oke. Penting itu karena, nah, salah satu lagi yang mungkin teman-teman yang baru, kalau torang ada masalah kita dengan ta pe istri sekarang, kalau boleh selesaikan di kamar. Maksudnya, selesaikan permasalahannya di kamar, jangan keluar kamar. Oke. Apalagi mau baku, kan misalnya biasa kaweng tinggal di luar orang tua, toh. Oke, iya, iya, iya. Kong misalnya di luar, baku ambe di luar, ada Banyak orang dengar, ya? Jadi selesaikan sehingga torang pe prinsip selesai, no? Gitu. Ya, namanya juga keluarga, so ada, nda ada juga yang mulus, eh. Ada juga. Iya, iya, iya. Tapi puji Tuhan, dinamika, so, kang. 20 berapa? 20 tahun. 20 tahun. 20 tahun. Perkawinan? Iya. Wow, tidak gampang ka sana. So lewat itu 8 tahun ka sana. Iya. Aduh. Kayak gitu. Aduh, ngeri, ngeri. Tapi luar biasa. Kita tepuk tangan dulu. Nah. Ini tentang yang agak sensitif tapi mampu dikemas dengan baik, guys. Ini memang keren, memang kan teruji, no. So nya salah itu, panutan. Nah, pernah ndak Bro merasa ada di titik turning point atau dong bilang titik balik dang begitu dalam fase kehidupan yang panjang, rupa, aduh, itu ada entah ke titik nol atau mungkin minus yang betul-betul setelah itu baru berubah sangat situasi yang ada. Ada ndak kira-kira? Atau memang bertahap-tahap dan terus meningkat begitu? Ada masa datang, ada turun, ya. Jadi ada contoh, misalnya ada masa kita waktu dulu, waktu mau ambil S2 itu, berapa kali, apa namanya, coba dang beasiswa, toh. Oke. Ah, sudah. Ada satu masa kita so, jadi kita pe nomor misalnya begini, 85 depe ekor. Kemudian pengumuman tuh waktu itu, pelan-pelan. 84 lolos. Boh. 86 lolos, 85 nda kaluar kita pe nomor. Bro, kita emang kesehatan. Tapi kita coba itu, no, bro, karena mungkin kita terbiasa dengan organisasi apa, kita cari apa lain yang bisa menggantikannya. Untung waktu itu so mo dekat-dekat kaweng, so mo siap-siap kaweng. Jadi, ah, kita kok so mo kaweng. So, jadi cari hal lain paling tidak untuk ke anu, no, untuk ke apa, mo menggantikan itu. Menggantikan. Mar sebenarnya jalan-jalan Tuhan so, kang. Iya. Karena kalau lolos toh pake paling fokus di situ begitu kan. Eh, tunggu bro, ngana di sini. Jadi selalu ketika torang alami hal itu, coba cari alternatif yang bisa anu. Memang kadang nda semudah yang kita bilang sih. Situasional makin sih orang bisa beda toh. Cuman kita yakin selalu di setiap torang pe kegagalan selalu ada peluang muncul baru, ada cerita baru yang torang boleh beking, no. Kita juga pernah alami apa ya? kegagalan, kemudian kita, tapi rasanya kita selalu ya itu no. Nah, itu selalu tabale di hal yang mo se begini tetap terus. Ya. Karena so mindset. Jadi iya itu no, karena so apa dari itu, jadi selalu kita tahu ini ada saja dia mau so coba paksa ke sana, iya. Mar dia tetap tabale no di jalur positif dan paling tidak untuk itu. Ngeri, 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 ngeri. Dan itu karena termasuk juga di kantor itu, bro, mesti tahu kita di kantor itu, di De La Salle ini mungkin kita satu-satunya orang yang melangkah dari nol. Jadi kita kan pertama kerja di De La Salle kan semua ulang tahun 25 tahun ini. Kebetulan kita ketua panitianya juga. De La Salle tahun 2000 ada. 2000. Kita kerja tahu nggak, bro, di mana? Di setara dengan cleaning service, baterima telepon. Nah, baterima telepon. Dan kita ada pernah mengalami satu waktu begini, di awal itu. Ada sistem penggajian waktu itu, ada teman yang jabatan sekretaris, ternyata dong pe gaji jauh dua kali lipat. Waktu itu torang sama-sama pigi di ambe bank, di bank, sekarang berteman dengan beberapa waktu mau terima gaji. Masih terima cash ini? Iya, masih ambil di apa? Teller. Ngana mau ambil berapa? Oh, kita mau ambil begini dulu. Kita bilang, "Ih, begini dulu." Kita bilang, so taliat pa kita. Berapa ngoni pe gaji? Aduh, kita kecewa sekali waktu itu. Menyadari, aduh, kita sempat ada, ternyata jauh sekali. Berapa waktu itu? Ini begitu tuh. Kita lantaran nimau dang mau apa? Oh iya, padahal jauh. Baru dibilang mau ambil dulu begini, kita sudah lewat, tapi ukur kan. Jadi sudah no. Tapi kita ndak pernah, ndak kemudian apa? Kita bilang ada masa mungkin, ada waktunya. Jadi kesabaran juga penting. Oke. Jadi ada momen mungkin belum torang pe waktu, percaya kalau torang tetap ini dan puji Tuhan katu no. Dan mo ndak katu mo sombongkan diri, tapi mungkin satu-satunya di pa ta pe kantor itu yang mengalami semua jabatan. Jadi kita mulai dari, apa namanya, dari itu tadi, kemudian menjadi asisten lab, kemudian menjadi kepala lab, kemudian menjadi ketua program studi, kemudian menjadi, sebelum ketua program studi jadi sekretaris dulu, dan ya, akhirnya sama dengan yang, ya, meskipun lama depe proses. Iya, lama depe proses. Jadi itu no, sabar, ada waktunya for torang untuk. Jadi sudah jadi sekretaris, kemudian ketua program studi, kemudian jadi dekan Fakultas Pertanian, kemudian jadi kepala biro, kemudian ketua program studi. Setelah ketua program studi jadi kepala biro dulu, baru jadi dekan. Jadi dekan, setelah selesai dekan dua periode, di sekolah ambil S3. Dia pulang kamari S3, jadi kepala semacam lembaga di lembaga. Setelah kepala lembaga, WR. Jadi setelah itu, iyo kan, ih, semua jabatan kita, semua level dah. Dari jenjang karir no ini, guys. Semua, oh, iyo no, memang kita melewati semua jenjang no, depe proses dengan apa. Dan sekarang sebagai itu no, jabatan kecil-kecil dan yang apa, kecil. Jadi, kecil begini. Apa, sebagai wakil rektor, ya, termasuk ke apa, jenjang yang tertinggi dari yang kita ada alami no, berproses. Jadi memang, bro, berproses no. Hidup ini berproses. Jangan langsung instan, mo suka mo jadi ini, jangan. Langsung jadi, nyanda ada begitu, nyanda ada. Rupa no dong cekidot begini kan, mulai dari hal-hal yang cuma pertama ya apa? Pertama cuman kegiatan-kegiatan sederhana. Iya. Nah, sekarang ya, aduh, studio ini, aduh, lengkap ya. Aduh. Torang guys berdoa supaya lebih lengkap lagi toh. Doakan, terima kasih doanya, bro. Karena positif untuk itu. Jadi bangun aura positif. Dan kita itu no, kita yakin ya karena yang menguatkan kita, kita, bro, bukan merasa orang yang paling hebat dalam, bukan orang pintar sekali. Jadi, tapi kita apa, selalu berusaha. Selalu berusaha. Berikan yang terbaik. Kita mendengar dari tadi kata proses ini terulang dari banyaknya pertanyaan dari awal, ada terus nih kata proses, kata proses, berproses, proses, berproses. Sebenarnya kita mau cari tahu bagaimana cara seorang bro doktor ini memandang hidup. Hidup secara luas ini maksudnya. Mungkin pribadi atau secara umum. Memaknai hidup. Kita maknai hidup itu ndak rumit-rumit sih. Jadi torang jalani hidup ini dan imbangkan dengan kehidupan rohani dan kehidupan. Oke. Jadi balancing ya kehidupan ini. Kemudian, apa ya? Bangun relasi, no. Bangun relasi. Relasi sosial ya. Makanya saya bilang kecerdasan sosial itu penting untuk, jadi bangun relasi sosial dan yang penting hidup dalam komunitas yang positif, yang artinya yang bisa saling mendukung. Nah, kalau komunitas itu yang positif, pasti auranya mau positif terus. Iya, nah, iya, begitu. Setuju. Setuju. Yang bilang circle kan? Circle, betul. Circle mempengaruhi masa depan. Betul, sangat. Dengan siapa torang bergaul, dengan siapa torang duduk akan mempengaruhi torang pe. Betul, betul. Jadi, simpel saja kan kalau sebenarnya kalau mau lihat seorang dokter, depe pemikiran tentang hidup ternyata ta kira mau definisi. Menurut, aduh, mampus ini kalau kita. Sederhana sebenarnya. Ternyata. Tapi torang, apa, rupa tadi kebetulan dari gereja ini, tuh, apa ini, pastor bilang, kan cuma bilang, ikuti apa yang dibilang Tuhan. Cuma sederhana itu sebenarnya. Cuman memang dalam penerapannya nggak Penerapannya susah. Ya, susah. Cuman ya, torang coba buat lebih simpel dang. Iya, iya. Berbuat positif. Karena dengan berbuat positif kan paling tidak itu sebagian dari perintah Tuhan for torang, toh? Betul, betul. Jadi harus seimbangkan. Jadi pastor ini. Siap-siap mau. Jadi sebenarnya seimbangkan rohana deng rohani. Betul, begitu kan? Sekali. Bahwa kalau itu dua seimbang, ya torang juga nyak luput dari dosa, begitu kan? Jadi, tapi kalau torang jalani dua itu seimbang, Seimbang, ya, seimbang. Pasti Yang Maha Kuasa akan berikan jalan yang terbaik. Rohana karena ya torang ada di dunia yang rohana, rohana ini, tapi rohani itu yang jeba itu no. Rupa tadi. So ja, ini rohani yang ja tarik ulang ke track dang. Rohana coba tarik ke hal-hal, tapi rohani yang tarik ke track. Itu kok sama dong bilang kalau di rohana, di dunia ini dong bilang, kan ada orang dalam tuh, jaga cari dang tu orang dalam. Nah, gitu le di rohani. So musti dekat, supaya dekat le deng orang dalam, supaya masuk toh. Ya begitu, the end of the day, jadi semua orang juga berharap untuk dapat keselamatan ya, siapapun dia, apapun agama dia, pasti kita yakin kan, bro, torang sama-sama untuk menciptakan kasih di dunia ini. Betul. Oke. Nah, lebih padat lagi, mungkin lebih spesifik. Iya. What your purpose? Apa tujuan Anda untuk hidup itu? Atau apa alasan Anda masih tetap semangat untuk hidup gitu? Apa tujuan? Ada tujuan nggak? Atau cuman yang penting mengalir? Karena dari tadi kita dengar, Dalam sekali nih pertanyaan nih. Sederhana, mar. Aduh, mau jawab itu. Apa ya? Tujuan hidup, menyenangkan, apa, orang-orang di sekitar, termasuk orang yang bagian dari torang pe hidup, gitu. Keluarga, apa, torang bikin, apa, menyenangkan dengan torang pe tindakan, no. Oke. Begitu. Itu nda menjawab, so mar menurut kita, kalau so bagitu rasanya nda lebih dari cukup, mar. So positif depe, anu. Berarti kalau ada yang nda senang ini di, oh, nggak usah sekitar, terdekat mungkin kan? Kalau terdekat, dorang nda senang tiba-tiba, tujuan hidup tidak tercapai. Torang bikin senang, no. Torang apa kita bilang toh, torang selesaikan, no, dengan cara yang torang bikin dia apa. Kan semua torang boleh, apa, torang boleh perbaiki. Ada Semua bisa di-fix it, semua bisa diperbaiki. Iya, ada masalah, torang perbaiki dengan itu. Torang dapa lia toh, optimistik. Jadi pun mo jebak ke hal yang nda bisa. Tujuan pun tetap orang positive vibes, optimistik. Duh, keren sekali. Keren sekali. Tepuk tangan dulu, guys. Siap. Luar biasa. Terlalu banyak hal tentang hidup yang torang bahas. Kira-kira ada hal poin penting apa yang bisa bro bagikan untuk anak-anak muda, termasuk kita ini? Oke. Karena torang jujur, mo dia umur pokoknya start dari 16, 17 hingga 20-an ini, itu kita yakin penuh dengan ketidakpastian hidup. Betul, betul. Apa kira-kira yang bisa dibagikan supaya bisa jadi, "Oh, dia bisa jadi begini karena begini, dia bilang ini, coba torang pake." Aduh, Betul, betul. Penting torang ada yang torang boleh coba. Apa kira-kira? Yuk, torang dengar. Oke, jadi ya guys, tadi so bilang hidup ini ada penuh ketidakpastian. Nah, salah satu cara yang torang boleh beking yaitu, apa, torang optimis, no, torang pe optimistik ya, torang pe bahwa meskipun tidak pasti, tapi selagi torang bisa buat yang terbaik, torang bisa mengarah ke yang lebih baik dari yang sekarang. Kemudian, apa ya, bangun sosial, no? Sosial, kecerdasan sosial, yaitu menjaga, apa, lingkungan yang bisa saling support deng torang. Karena kadang, kalu torang nyanda apa, lingkungan juga nda mensupport torang, toh. Iya, iya, betul juga. Kalu torang apa, no? Iya. Jadi, apa, begitu, no? Jadi, itu. Kemudian yang ketiga, kalau ada sesuatu yang torang suka, sesuatu hal positif itu, torang kembangkan, yaitu dengan hidup pada circle yang mendukung torang pe itu, support, yang mensupport torang, no. Jadi, contoh, kita di seni, toh, maka kita aktif dalam berbagai kegiatan. Berbagai kegiatan. Lalu ada hal yang misalnya begini, torang nda bisa tampil ke depan. Percayalah, kadang sesuatu hal itu di-trigger oleh orang lain. Jadi persahabatan itu penting. Jadi, maka kalu torang bangun relasi yang baik dengan teman, percayalah, pertemanan bisa menjadi supporting torang, nah, untuk apa, hal-hal torang pe hal positif yang mungkin masih tersembunyi. Karena ada kan banyak kejadian orang terkenal karena dia sebenarnya punya bakat untuk itu, cuma karena temannya yang ndak mendukung, akhirnya ndak ini. Tapi ada justru terbalik, yang sebenarnya ndak, tapi tiba-tiba karena ngana boleh, ngana boleh, gitu. Di-support, support system, kang, begitu. Support system. Jadi, gitu. Jadi kita selalu melihat bahwa torang hidup, torang kan manusia sosial. Ya. Jadi jangan menjadi ego dengan torang. Jadi semua yang hal kebaikan kadang, apa, ada di orang-orang yang sebenarnya nggak, torang ndak duga dang, gitu, hal juga. Belajar terus. Belajar terus. Learning, ya. Ya, mas mau habis itu. Aman, ada. Apa namanya? Belajar terus. Nah, mar kebetulan juga kita juga, apa, di Lasallian toh, tahu toh Lasallian toh, di De La Salle itu kita punya spirit dan mungkin itu yang bikin selama 25 tahun kita di De La Salle toh. Oke, oke. Termasuk orang dari angkatan pertama itu di De La Salle itu mungkin tinggal sto delapan yang dari tahun 2000, bro. Iya. Jadi pala dang ini, kang, di De La, kang. Guntua, guntua. Jadi itu prinsip-prinsip, spirit La Salle itu rupa so Lasallian. Membangun, ya. So, apa, torang, bahwa torang selalu mengandalkan Tuhan, toh. Kemudian percaya bahwa itu torang hidup dalam komunitas, ndak menjadi orang yang eksklusif, menjadi orang-orang yang inklusif, dan bahwa torang bisa dengan orang lain. Banyak hal, no, termasuk belajar dengan, apa, long life learner. Long life learner. Jadi belajar terus. Elga itu, no. Jadi, Elga masih ingat. Masih ingat. Ada semua situ. Baru ada juga, apa, ada torang mengenal pedagogi Lasallian. Jadi ada pedagogi Lasallian, teaching mind, touching heart, transforming lives. Itu pembelajaran yang kalau torang tanya apa yang torang dapat di sini, nyanda bisa anu, mar ketika torang beking tanpa torang sadari, so automatically jadi ya apa deng torang, no? Sama no dengan menyatu langsung, jadi tong pe perlakuan, iya, kan, begitu. Kalau tanpa sadar. Saya, bro, dalam kehidupan, saya belajar tentang, apa teh, bro, hukum, ya? Hukum. Kalau ditanya tuh, apa ini hukum? Lain kali torang tidak bisa jawab. Iya, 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 iya. Tapi ketika torang mengalami apa, baru torang bisa, oh, itu begitu. Betul. Karena torang memang mengalami proses itu, begitu. Iya, iya. Gitu, bro. Jadi, berat, kang. Berat memang depe pembahasan. Ini motivasi. Sampai SKS. Ya, baru bujur kita. Kalau pi di kampus, so bayar ini tuh. Ini kan aman nih, gratis, gratis tuh, bro. Siap. Ini jujur kata, kalau yang cekidot sudah. Jadi, mar torang kan hidup dengan, apa, pembinaan generasi muda. Generasi muda. Jadi, rupa ini cekidot pe model itu kan bagus. Jadi, torang juga mesti support itu. Amin, semoga. Nah, itu. Begitu. Jadi, orang ini adalah sangat humble. Kenapa alasannya berbeda memang tamu kali ini kita undang, karena kita rasa kita perlu gali banyak dan teman-teman yang nonton juga paling musti tahu banyak soal hal-hal yang dari tadi torang so bicarakan, yang so disampaikan torang pe bro doktor ini, bro doktor Art Merung, depe ekor sudah jo, yang penting itu. Pokoknya tadi kalau mau dengar, dengar di tadi, di menit keberapa tuh itu. Jadi, langsung lupa. Jadi, ada satu kata atau berapa kata yang lebih simpel yang bisa merangkum sekian panjang tadi supaya ada yang dapat clue dang, apa, jembatan keledai. Jadi, oh, itu orang ini bilang A, I, U, gitu. Berapa? Terserah, boleh satu, boleh lima, yang penting kata. Kalau kalimat, setengah mati kita bicara. Apa tuh? Mesti apa deh? Kalau mau rangkum itu kadang perlu word. Tuh, mau bikin tuh dulu konsep. Karena rangkuman itu kan mau menutup torang pe apa. Iya. Jadi, torang juga musti apa. Jadi, apa, buatlah hal-hal baik, hal baik dalam hidup. Ketika kita mengalami balasan yang tidak baik, ya, kadang kan tong so baik yang baik, percayalah itu kebaikan akan datang lagi, ya. Jadi, jangan ketika mau torang beri sesuatu hal yang baik, kong torang nggak dapat sekarang, percayalah itu akan mau dapat. Jadi, begitu. Baru, sedikit mengutip sebenarnya, mengutip dari mungkin kita pernah kasih di kelas pa dorang. Ini sebenarnya kutipan, tapi kita juga pegang ini, kata ini, apa, kalimat ini, quote ini. Kegagalan hanya, keberhasilan hanya satu kali kurang dari 1000 kegagalan. Keberhasilan hanya satu kali kurang dari 1000 kegagalan. 1000 kegagalan. Dan ketika kita 1000 kali gagal, percayalah, karena keberhasilan ada di 1001 usaha. Jadi, kita nggak salah ya. Iya, gas terus, ya, betul, betul, betul. Iya, kayaknya, iya. Jadi kalau torang, apa, kalau di torang so coba, percayalah, satu kali le. Satu kali lagi, iya. So di muka sebenarnya. Percayalah bahwa dia ada di muka. Begitu. Oke. Baru terakhir, keseimbangan hidup penting. Ya, keseimbangan hidup ada, apa? Keseimbangan maksudnya seimbang dalam hal, apa namanya, dengan orang, dengan sesama, dengan lingkungan juga. Sama lingkungan. Ini penting ini, kita mesti catat. Ada lagi? Kita udah belajar kamari di Bali, ada yang disebut, apa? Tri Hita Karana ya, bro? Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Keseimbangan dengan Tuhan, seimbang dengan alam, dan seimbang dengan, itu kita belajar juga dari alam, Tuhan, alam dengan apa teh? Sesama. Iya, jadi gitu. Jadi balance dang. Balance. Kemudian yang ketiga, yang terakhir, mencapai kesuksesan butuh proses. Mencapai kesuksesan. Ini kata yang selalu ta cumu dari awal sampai akhir. Butuh proses. Jadi ya, jangan anak muda sekarang kebanyakan tidak melihat proses, langsung kepada hasil. Ah, iya. Iya. Jadi proses itu penting. Orang belajar. Karena ada proses, orang banyak belajar. Gitu. Sedangkan torang bikin podcast banyak yang bilang, "Wah, apa yang ngoni bawa podcast-podcast begitu, balamu-lamu begitu." Mau jelaskan susah, makanya pakai jurus tadi jo. Badiam. Tenang. Biar waktu yang menjawab. Ngeri. Dan kita ada satu, apa, sederhana yang kita dapat dari, apa, terakhir yang boleh kita anu. Torang kadang di sekarang kan multitasking ya, kadang banyak apa, pengen apa semua. Dan tanpa tong sadari, multitasking itu mengantar torang pada kejenuhan. Dunia sekarang kan, apa, kejenuhan. Satu cara yang torang bikin apa? Coba torang berhenti, no, berhenti. Ini ta dari berhenti dulu sejenak atau cari waktu untuk refleksi. Jadi jangan gas terus, apa terus, akhirnya stres. Oh, gas terus juga. Mengalami kejenuhan. Dan kita pernah alami pada tapi proses dalam kehidupan, kita mengalami, oh, mungkin berhenti dulu. Termasuk dalam bikin lagu, toh. Terus biasa. Kalau bikin lagu, lagu kan kadang mentok kan. Mentok. Berhenti dulu. Berhenti dulu dan ternyata penting untuk refleksi. Dan dalam hidup penting itu untuk orang cari waktu Untuk ini memang ta dapat dari ta pe bos. Torang cari waktu untuk coba dia pe nama meditasi hati. Torang merenung sedikit untuk cari menemukan hal-hal yang kedekatan dengan Tuhan, bicara dengan Tuhan, dan kemudian kita apa? Karena dan kita banyak kali hal ada alami dan makanya kita angkat ini karena kita dalam ta pe hidup ada masa kita musti berhenti sejenak, berhenti sejenak dalam suatu proses. Ada masa torang, soalnya kalau torang terlalu apa, singgah dulu baru ada lagu tuh. Rest area kan kalau mau motor. Iya, kan, betul. Betul, rest area. Rest area. Ah, betul. Ada masa yang sedingin dulu. Begitu. Itu, bro. Itu dia. Tepuk tangan dulu, guys. Siap. Jadi hal baik, yakin, bangkit kalau ngoni kena gagal, kalau dapat kegagalan, pokoknya intinya bangkit. Pokoknya bodo amat depe kegagalan, bangkit jo. Begitu. Baru keseimbangan, keseimbangan ini Tuhan, alam sesama, baru proses. Dan yang terakhir itu merangkum itu semua positif. Ya, betul. Vibes. Jadi apapun itu, kang, kalau dia positif, gaskan. Mar jang lupa, ada kutipan kecil. Jangan lupa istirahat. Jangan lupa istirahat. Oke. Jangan begitu terus, gas terus. Jangan. Aduh, gas terus. Ada istilah kan sekarang anak muda gaspol. Gaspol, bro, gitu. Sadari, oh, ay, jangan. Batas, ada batas torang musti apa sih? Baru gas, quantum leap. Quantum leap. Yap. Tepuk tangan dulu, guys, luar biasa. Tapi ada tapi kegunaan terakhir. Terakhir, terakhir sekali, guys. Ini kegunaan. Kita kan anu, torang kan di pendidik, edukator. Ya. Nah, torang dikejar umur panjang kan satu waktu bisa sampai profesor ya. Amin. Amin. Tapi balik ulang di sini. Yang kita kegundahan apa? Torang kan dituntut untuk bikin jurnal, bikin penelitian. Malah lebih gampang, bro, bikin lagu. Lebih gampang muncul lagu daripada mau bikin penelitian, ya itu. Aduh, ini kesaksian. Tapi tetap juga. Tapi tetap ada bikin kan? Tetap bikin, karena wajib. Wajib. Jadi, harus balance. Iya. Balance. Iya, betul. Iya, iya, iya. Betul. Iya, jadi, balance. Biar so suka sekali so bikin lagu, oh, pause dulu. Jurnal dulu. Berhenti dulu. Gila, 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 gila. Kalau bilang, kalau kok kita pe bikin jurnal segampang dalam tanda kutip bikin lagu ya lebih. Iya, kang. Ya, kita bikin lagu kan memang ndak, memang ya so dapat karunia, ya ndak ja bikin, nyak pake alat toh, cuma ja tulis. Tulis itu yang keren. Cuma ja tulis toh, jadi gitu. Tapi itulah, torang jalani hidup dengan penuh semangat dan tetap fokus sampai tujuan toh. Dan itu tadi yang so ringkas. Optimis dengan proses. Anjay, kita Ricky so bikin satu kalimat tuh, optimis dan proses. Karena keluar terus dari tadi, guys. Dari awal proses, optimis, proses, optimis. Kalau ada kan yang alatnya ya bisa, apa, kata-kata yang paling banyak. Paling banyak ada. Ada tuh generate. Jadi boleh. Siap. Gitu, oke. Torang kasih tepuk tangan dulu, guys. Iya, ada kopi di sini, ada air putih. Habis dulu. Kopi bermerek ya, nyanda. Kopi asli dari Toraja. Ah, Toraja. Toraja. Jadi memang. Jadi guys, kalau ada apa boleh tempel stiker ke atas sini. Space iklan, space iklan. Masih manual sih ini kan tuh. Yang dari Toraja ada mau sponsor. Gitu. Oh, ada yang mau sponsor dari Toraja. Oh, boleh. Apa ini kan masih kosong, masih ada ruang kata yang. Iya, air mineral itu. Heeh. Ini sebenarnya boleh kita ganti dengan space iklan. Siap. Tepuk tangan luar biasa. Makasih ya, so diundang. Terima kasih banyak. Kan semoga bisa jadi apa ya, informasi lah. Informasi, motivasi, motivasi untuk lah teman-teman muda, termasuk orang sih ini. Iya, anak kena mental semua ini. Dan tidur lah tadi ada banyak tadi udah bilang tuh. Nanti torang nyimak ulang rangkuman sekali. Masing-masing itu ada depe masing-masing. Ada depe porsi masing-masing. Cuman ada yang boleh dari benchmarking dong. Benchmarking. Oke. Oke. Satu kehormatan, terima kasih banyak dan makasih. Tamu yang sangat humble. Seorang dokter boleh duduk dengan kita di sini. Oh, gila, guys. Biasa cuma baku-baku sedu, ini so daging semua. Daging semua. Ini torang jargon ulang untuk penutup sama yang tadi. Bagaimana? Bagaimana? Ah, serai ini. Dapat tanya tuh. Jadi, check it out, guys, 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 gitu. Wuh, gitu. Mar lebih lantang supaya kan ini so lebih prima ini. Oke, ready. Saya Efraim Molangitan dan partner saya, Bro Art Merung. Pamit undur diri, mohon maaf jika ada salah kata, salah tindakan. Mohon maaf, semoga bisa jadi manfaat. Tidak lain tidak bukan, tujuan podcast ini untuk memotivasi. Memotivasi. Ya, luar biasa. Jadi, torang akan tutup dengan jargon. Check it out, guys. Guys, Guys, wow. Memang jiwa muda. Siap. Sampe taangkat tu kan.